Aijja 10 tarík Disembor 2019 Mongolbaror aró kessú hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan state-or Rohingya Musolman ókkolore Bormar decór zalem security force ókkole genocide goijjé de case yíanor babote aijja ICJ court-or mazé forigazi hísabe Gambiyar hókumotore saik goijjé. Gambiyar hókumotore saik goijjé de héçe Gambiyar hókumote UN-or fact finding-or commission adde UN-or special nomainda ókkole Arkan state-or Rohingyar mamalare saik goríyore UN-or report leikké de hín tin beci issá document ókkol pec goijjé de yían lot fa giyé. Gambiyar hókumote aijja tuwa sucá diyé de héçe Arkan state-or mazé bad baki 6 lak foijjonto Rohingya Musolman ókkol asé de iín genocide-or hótarar mazé asé. Hétolla buliyóre Arkan state-ot bad baki Rohingya 6 lak asé de iínore genocide-or hótarattún basaibólla buliyóre ICJ court-ottún honó ekkán karwai goríbolla buliyóre Gambiyaye ICJ court-ore aros goijjé. Gambiyar judge Abu Bokkor Mary Tambadou hoóde híbaye Naziye Ju koum ókkolore genocide goríyore baade sára duniyar leader ókkole duniyar mazé ar moto genocide ói no faribó, genocide ói no fare fán añára sóoli zaiyum en hoiyóre duniyar leader ókkole wada dil. Naziye Ju koum ókkolore genocide gorí aijja 75 bosór furaiyé de thaimor mazé Arkan state-or Rohingya Musolman ókkolore Bormar decór zalem hókumote genocide goijjé de yíanore sára duniyaye basai no fare en hoiyóre Abu Bokkor Tambadouye tuwa sucá diyé de héçe héndilla hoiyé. Gambiyar hókumotor torfottún ukil dóijje de héçe uggúa ukil Payam Ekaben hoóde híbaye Arkan state-ot bad baki Rohingya Musolman 6 lak asé de iín genocide-or hótarat asé, hítarare genocide-or hótarattún basonnan beca beci zorurot. Hétolla buliyóre ICJ court-or torfottún Arkan state-ot bad baki 6 lak Rohingya Musolman asé de iínore genocide-or hótarattún basaibólla buliyóre ukil híbaye yó aros goijjé. Gambiyar hókumotor torfottún areggúa ukil dóijje de Andrew Lowenstein hoóde híbaye yó ehón Bormar decór mazé pablik óite Bormar decór hókumote uska diya hotá ókkol hóbor ókkolor mazé lekér ar social media ókkolor mazé tuler, iín tulonor zoriya Arkan state-or Rohingya Musolman ókkolor uore genocide gorédde yían aró beca beci bari zaiboi. Iínore zodi sóoli no faille Bormar decór halot beca beci hóraf óibo en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Bormar decór immigration-or hañsari mazé Mye Myu ye Lu Myu Ma Phyo, Lu Myu Myu Ma, Lu Myu Phyo Mi héndilla segga fuñ ókkol lekí di. Meçi giliyóre manúic furai no fare, manúic giliyóre manúic furai fare de en hoiyóre Bormar decór hókumotor immigration-or hañsari mazé lekí diyé de iínore sailé Bormar decór hókumote nize baze koum adde dórmor dormiyanor mazé fósad de héndilla hotá ókkol uskai dedde yíanore lot fa zar en hoiyóre ukil híbar boyanor mazé hoiyé. Bangladecór foreign minister-or ofisottúno Aung San Suu Kyi ICJ court-or mazé giyé de thaimor mazé ICJ court-or document ókkol saiyóre Rohingya Musolman ókkolore hondilla zulum goijjé de yían buzí faribó en hoiyóre Bangladecór foreign minister-or ofisottú boyan goijjé. ICJ court-or mazé case kúille de yíanor babote Bangladecór hókumot honó baza nái, kintu zorurot óile document ókkol loiyóre Bangladecór hókumotor torfottún usol tobkar zimmadar ókkol ICJ court-or mazé di feçaibar asé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfottú boyan goijjé. ICJ court-or mazé Rohingyar case-ore 3 din foijjonto saik goríbo de thaimor mazé hotúnor mazé hondilla hondilla saik gorér, hotúnor mazé hondilla hondilla mamala ókkol or iínor babote onorar muúntun thaimor uore pec goríbolla buliyóre añára nal así. TMTV-r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV-r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube-or mazé lekíle sai fariba. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel-ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.